Witam was moi Rostomili. Dzisiaj święta, to mam trochę więcej czasu i postanowiłam coś po śląsku nagrać. Jak Johanka w PRL-u jeździła na basen leśny. Autorskie opowiadanie czyta po śląsku Johanka. Jak wiecie, często opisuję moje życie za bajtla w PRL-u, bo one po prawdzie nie było szumne i bogate, ale miało to coś, co dzisiaj żaden nikt nie docenił: atmosfera, wspólnota i przyjaźń między ludźmi. Basen leśny w Zawadzkim. Jednym z miejsc, kaj to wszystko szło odczuć, był nasz basen, który my zwali leśni, bez tuż, że był w sumie w lesie, niedaleko rzeki Malapany. Ja często na kołach jeździłam ze starzykami na ten basen. To było fest daleko od naszego osiedla, kaj my też mieli większy basen, ale taki blank mały. Pisała łoni w mojej pracy, jak za bajtla było gryfnie wspomnienie Jochanki, kiero jest na tej stronie. Wiecie, doczytajcie jak mocie chęć, wez okładce śląski kącik. Wyprawa na basen. Ale wracam już do opowieści, jak my jeździli na ten basen leśny. Brali my 2 deki i na te koła matulka brali termos z tyjem i wodą mineralną albo orężadą i my jechali. Pakowała sznity, gotowane jajca i tomaty do nylon bojtlów, a czasami brała klocek wusztu. Na basenie my na trowie legali i się opalali. Tam były przebieralnie, taką buda z napojami i maszketoma. Prawie wszystkie bajtle Zawadzkiego tam łaziły. Larmo było jak pieron, nad basenem grały głośniki, z których często słyszeliśmy rato z radiem. Niezapomniana atmosfera. My, bajtle, mali, siedzieliśmy z życiami w brodziku, a wedle nos filowały i wachtowały nos nasze matulki. Tam była zjeżdżalnia taka ekstra do bajtli. Srogie bajtle i młodzież kąpali się w drugim normalnym basenie, kaj było głęboko z jednej strony. Z jednej były takie słupy, z których szło skokać do wody. Ja byłach za mało i nie miałach odwagi tam skokać, ale nie umiałach za bardzo, ale mój fater skokał. Prawie wszyscy mieszkańcy Zawadzkiego pracowali w hucie, a w PRL-u było tukej prawie 5000 pracowników. Tłumy chodziły tu wypoczywać. Była wspólnota, ojce grali w bala z bajtlami albo w paletki, niekierzy skokali w guma, a teroski bajtle nie wią, o czym ją w ogóle godą. Niekierzy mieli bale plażowe, takie dmuchane na luft i koła ratunkowe dmuchane roztomaite. Szok i niedowierzanie i cios prosto w moje serce. Wiedziałam, że basen nie jest użytkowany, bo pora load nazot spuścili woda i stał próżny, ale tego, co ja zobaczyłam teraz, żadne słowa wam nie opedzą. W 2019 roku pojechałam na basen wejrzeć, co tam jest. Budynek, w którym mieszkał gospodarz, był w strasznym stanie. Żaden już tutaj nie mieszkał. Brama była rozwalona. Bez przewrócone przęsło wlazła z hopem na teren basenu. Stanęłach i zostałach stoć w osłupieniu. Skala zniszczeń i dewastacja obiektów biła mnie w grunt. Nawet w najczarniejszych snach nie przypuszczałach tego, co ją obejrza. Zrujnowano buda, kaj kiedyś szło kupić oranżada, łostała ino w postaci szkieletu i wszystko rozwalone. Zarośnięto trowa, urwane głośniki, z których kiedyś grało lato z radiem, urwane i zaruściałe prysznice, przy brodzikach i na basenie rozwalone dno z basenu, przewrócono zjeżdżalnia. Mater Dio, ręce mi się trzęsły. Jożek robiła zdjęcia, osprajowane byle jaką farbą budynki. Powiawam, wola pamiętać jak było pierwej, bo obecny wygląd mnie przeraził. Tak jak w niebyt odchodzi dawny biurowiec huty, tak odchodzi nas basen. Jakoś wszystko się wiąże z hutą, bo ona padała i zmieniała właścicieli, to wszystko w mieście padało. Kaś ty jest, matulko huto, kaś ty jest! Ty żeś tak pomagała kasom i rękami pomocnymi robotników. Gmina jest mało, nie ma kasy na takie wydatki. Po spuszczeniu wody zniszczenia okazały się takie, że zwykły remont nie wchodził w grę, a na więcej nie ma kasy we gminie. I jakoś tak nie będzie, bo ani środków, ani chęci. Tak się myśla. Szkoda, bo basen zbudowany był czynem społecznym Zawadczan, oddany społeczeństwu w 1965 roku i nie przetrwał. A to, co już było, to już nie wróci. Kiedy w tekście piszę huta, mam na myśli hutę imienia generała Karola Świerczewskiego w Zawadzkim, późniejszą hutę Andrzej, a obecnie istnieje w szczątkowej formie jako Alchemia S.A.